Meneer Gilbert Jansen, kico bo por conta nos di un suceso cu a tuma lugar siman pasa y cu bo tabata envolvi di un manera positivo den dje? Bon, mi a cabi baha warda, mi a sali pa mi bin cas, subiendo brug mi ta mira e meneer ta intencion pa bay bula, Ma bafe mi auto, ma para mi auto, bafe mi auto, kore yega serka dje, a kue su mannan tene na pipa, e pipa ta, e ta tin su mannan hopi duru na e pipa tene, pero mi a logra konvensé papié, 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 den papiamentu su man a kuminsá slip, mi a di hala su man ficha pipa ori, hal'é pone sinta, despues basta ratu pone sinta. Kombers'é, despues m'a entreg'é den mai polis. Polis a yega un bes i anto m'a entreg'é den mai polis. E tabata pará na e kua banda? E banda men. Na banda ki si ora ku bo ta subi brug pa bo bai otro banda. Pero si, ki men e banda di kua banda di Van Riel e tabata? Na e Ki men banda. pará kla pa bula? Kla pa bula. Ok. Na e banda kaminda pipa hel ku blou nan ta, einan e ta tabata kla pa bula pa bo. M'a konvens'é, bo ya, Dios a para den ku. El a bin disidí down ku su man slep, ku m'a disidí kita su man bichi pipa ku m'a pone sinta. Kita algun di e palabranan ku bo a bis'é pa pa bisa deskurash'é pa bula? Bon, m'a splik'é te kaminda ku mi ta kòrda ku m'a splik'é ku tin bien otro kos ku por hasi pa e bula, tin hopi kos pa hasi ku bin kòmbersá ku mi. Nos por yega na un punto lebo mai e bulamento, si e bulamento ei no ta kumini nos yun ku nada nada. Tin hopi kos ku mi a papia ku mi no ta kòrda, so na e momento ei ku nan a sali, ku mi a konvensé, ku mi a kibra su kurason ku el a bin disidí di lebo mai e bulamento. Bo a sigui den kontakto ku bo ta sa? No, mi no sa nada di e meneer, mi no sa kon yam'é ni nada. Son polis a yega hopi rápido. Ku nan a tum'é over bai kuné. Ok. Danki. Di nada.